Kami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam, dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalisyon nami. Say ingot mahami hobbartu asin ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Songonod do pagkaholong ini debata di Portibion, pola do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganug na porsea di ibana, asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana, hasa nga ma di debata na di gijang. Marede ita. Hatani debata nagabe epistel di mingguta di buka sastarion iman atas sumat tersurat di Parjami Taopat di ayat sia 1 ayat 12 atong marsika soring mahita majaha sian hami mana parjulo songonom mah didok dici tagonan tahe mardongan iba sian na pujung alamuba dengan na melorap marsaulihon barbuani nani ulanabe songoni melorap modom dua halak marsiangoran ma nasida alai hehema lasma anggo dihalak na pujung ima sahana martua do akan nato mangihon hatani bata jala na opioksa. Amin. Marede hita. Rab dohot hati gorana
hati dakon ma hata ha porsiao tai sokon na hati dakon ni dong atas ha porsiao di sa do portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea siato di parbadia adorang soabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panggungan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hapi norsilang na tua tuban watoru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul di siamun ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di simai mana pai mamula sogo tutanoon mangumi halam na mangolu dohon na mate au porsea di parbadia jala adong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia doho di hasisani dosa doho di hatain na madok mula mangolu sogo daging ni halan ng mate doho di hangoluan na sorasuda amin. Tabi kema ede puji-pujian sian kor ama huria mangihum manon ama Jericho.
Tabi kemah titing nama sa di huriata nasa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma titing nama ragam di Minggu tanggal 26 Januari 2025. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu patoluhon dung Epipanias. Topik Minggu hibul dagingi alai torop ruasna. Napaduahon kelompok kortu hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 di pukul 7.30 ina Kamis ama Jericho NHKBP, di pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Huria, pukul 10.07 remaja. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Di ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 2 Februari 2025 naneng ro kita memakai bahasa Indonesia. Napapaton amplop resot. Di hari Minggu sadarion tapatu pado papungu amplop resot. Tapasahat mai anon ditiki papungu pilihan paduahon. Napalimahon titing merbagas. Titing perjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma. Axel Febrian Sinaga SPD anak ni halak amata Alek Sinaga nahinan tubuh ni halak inata Yuli Evelina Borusiahan, alamat Jalan Kapung Duri 91 RT 002 RW 014 Kelurahan Duri Kosambi Kecamatan Cengkareng Jakarta Barat DKI Jakarta. Huria HKBP Cengkareng Resort Cengkareng dohot orwana Armartiani Boru Dolok Saribu SPD Boru ni halak amata Sodang Dolok Saribu tubuh ni halak inata Neti Boru si Manulang, alamat Jalan Bakti Abri RT 05 RW 10 nomor 57 Kota Depok Tapos Jawa Barat. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tarpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025 pukul 8 WIB. Titing perjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Rensius Jonathan Siregar SH, anak ni halak amata Brosman Siregar tubuh ni halak inata Ken Sinar Boru Manalu, alamat Kapung Sugutamu RT 04 RW 20 Sukmajaya Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot orwana Febrina Margareta Boru Tabunan ST Boru ni halak amata Prakarsa P Tabunan nahinan tubuh ni halak inata Ratna Esther Boru Lubatobing, alamat Jalan Lenteng Agung RT 04 RW 02 Jagakarsa. Huria HKBP Jatinegara Resort Jatinegara tarpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis hari Sabtu tanggal 8 Februari 2025. Titing perjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma mertua Lapos Silaban, anak ni hal amata Bongsu Silaban nahinan tubuh ni halak inata Emmi Boru Aritonang, alamat Jalan Mayor Idrus RT 01 RW 07 nomor 5 Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot orwana Leniati Boru ni halak amata Ependi Aritonang tubuh ni halak inata Emilia Boru Sipayu, alamat Perum Bintara Alam Permai Bolok Esada nomor 4 RT 05 RW 14 Huria HKBP Bintara Resort Bintara
Tarpasu-pasu di HKBP Bintara Resort Bintara hari Sabtu tanggal 2 Februari 2025. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma padapotan Mika Hasiholan Hutagaol anak nihal amata toman pahamei Hutagaol tubuh nihalak inata ha boru simajutak nahinan alamat Jalan Baktiabri Raya nomor 27 RT 02 RW 0 Sia Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Dohot Orwana Eva Lena Juliana Boru Napitubulu Boru Nihalak Amata Oslen Napitubulu Tubuh Nihalak Inata Elizabeth Boru Hutajulu alamat Kapung Kramat RT 03 RW 04 Kelurahan Setu Sipayung Jakarta Timur. Huria HKBP Taman Mini Resort Taman Mini. Tarpasu-pasu di HKBP Taman Mini Resort Taman Mini hari Sabtu tanggal 2 Februari 2025 pukul sia wib. Napaonopon rapot huria. Nah di hari Minggu tanggal 10 sia Januari 2025 saud do tapatupa rapot huria. Denggaddo mardalan rapoti nani dohotan ni perhalado perwakilan ruas sian 12 sektor dohot pengurus seksi mana kategorial hasil keputusan ni rapot huria sisagi honon ma ditikki najonokon tusude ruas ni huriatta dalam bentuk file PDF dung jolo dikompilasi domu tu hasil ni rapot huriai adong do manang piga haputusan na ikon ulah honota di bona ni bulan Februarion ima na parjolo pembuatan barcode titing manang warta jemaat mamuka Minggu tanggal 2 Februari 2025 pakiotama barcode laho mengakses titing manang warta jemaat dalam bentuk file PDF laho mangurui fotokopi tong dope di paradi huriatta fotokopi titing alai terbatas ma na dicetak laos mangi hutusima titing na jinahahon ni perhalado si jahat titing boy maya tapai hutihut di Infocus. Na paduahon rencana penambahan sesi ibadah sekolah minggu. Tasak kapido laho manabay sesi ibadah sekolah minggu pukul 10 wib. Dung jolo ditakasi akan atoras ni sekolah minggu. Do mutusi di bulan Februari tapatu pada survei tu natoras ni akka sekolah minggu dalam bentuk Google Form manang akka guru-guru sekolah minggu nang perhalado. Napabituhon LPJ kegiatan Natal. Marhite titingon disosohon matu sude panitia Natal kategorial. Laho pasahaton laporan pertanggungjawaban kegiatan Natal. Napalawaluhon persembahan syukur. Di jalo huriata do persembahan syukur sian keluarga M Simajutak inang L Borussia Turi sian sektor Betania. Ima satu buah dispenser merek Gia Heli. Mauliate ma di pasahat huriata tu keluarga naung pasahat tosa. Napasiahon pertangyangan bona tahun dan pembukaan PA remaja dan Naposobulung. Di hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 di Patupado pertangyangan bona tahun dohot pembukaan PA remaja Naposobulung mulai pukul 10 wib tepat. Khususoi hamima sudi akka remaja dohot Naposobulung madohoti acarai jala sudema hitanatoras marsuru akka yana kota maddohotisa. Napasapuluhon PA kategorial dohot pertangyangan sektor. PA kategorial dohot pertangyangan sektor dibuka di minggu perjolo bulan Februari. Asa sude seksi dohot pungan kor mangarade diri maddohoti akka parpunguani. Pasapul sadahon torop ni ruas nama dohoti permingguon tanggal 10 sia Januari 2025 toropna 612 halak 12 ruas nama ulang tahun kelahiran
30 halak ulang tahun pernikahan 5 kepala keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 27 Januari sahatu 2 Februari 2025. Hata ni debata na pasikopun las ni rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagas hamu, jupang hamudo manang dia pe di pangido rohamuna. 10 tolu pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan minggon 5 kepala keluarga, godangna Rp550.000. Pilihan bulanan, torop na pasahaton pilihan bulanan di bagasan minggon 4 kepala keluarga, godangna Rp450.000. Mulai tema di pasat huriata tu suderuas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Januari 2025. Tuaka naso pasahatosa dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabi. Pasapul 5 hon penambahan persembahan pukul 00. Penambahan persembahan pukul 00 WIB dari keluarga M Manurung Boru Sinaga Sian sektor Judia di warta minggu tanggal 12 bulan 2025 di pasahat nasida Rp30.000 ditabama di warta minggu tanggal 26 Januari 100.000 di warta minggon total nagabi Rp130.000. Saplonom keuangan huria 3.542.500, pembangunan 1.150.350, sentralisasi 4.820.150 rupiah, jumlah Rp5.573.000. Molutung arong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhaladu radedo hami peringgaton songonima titing namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhat tama piliani bain sangap di guarna. Amin. Tapi gimana? Ede puji-pujian sian kor ama salom.
Mari di mahita, laos di mata papungu peliat sada sada be. Speak
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hamunak kadamang do dainang naposobulung remaja huriani Tuhatta tatangi hommahata ni debata barita nauli nagabi jamita di minggutta sadarion minggu patuluh dung Epipanias na tersurat di Sada Korintus bidu 12 ayat 12 sahatu ayat 20. Tapai hutihut ma songonom ma tersurat disi. Upamana hibul do dagingi alai torop do anggo ruasna. Jala ruasna toropi menjadi daging nasa sadai. Songonido Kristus. Aitor di nasa sadai do di padidi hotuhita saluhutna gabes sada daging. Nang Yahudi, nang Junani, nang hatoban, nang anak mata. Jala tu saluhut hita di painupot todi nasa sadai. Ai daging ipe dang nasada ruasna tung torop do tung sura nin napat di bahen naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani jala out sura nin napinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani au mata sude dagingi di dia ma perbinegian out pinggol sadok dagingi di dia ma pernianggoan alai diatur hode batado inganan ni ganup ruas ni dagingi marguru tu lomo ni rohana alai out sura sarua si sude behama dagingi alai nang petorop akaruasi sadado dagingi ido anggo sahatna lao mamonai trupuk tau nakamanginang taulahi mazolo muse majahas Sada Korintus bidu 12 ayat 12 lai di bahasa Indonesia ma tazaha iya merupakan satu tubuh, demikian pula Kristus. Sadado dagingi alai godang ruas namolo dokor ruas bagian-bagian adong tangan adong pat simat jojak adong perbinigian adong pernianggoan adong pamangan adong simalolong digoari do huriai pamatang ni Kristus. Gereja adalah tubuh Kristus. Jala ditrupuk tahun nak kamanginang digobarhon Apostel Paulus do pamatang ni Kristusi manang huriai songo pamatang ni jolma na torop ruas manang bagian-bagianna songo naku palubahon nak kaningani adong tangan adong pat adong si malolong adong si pareom manang perminigian do tak kana asing lasongoni do hajong-jongon ni huriatta HKBP Cimanggison. Sada do hita saluhna alai adong bedo akka penopang bagian-bagian lahu pasada honi. Sada do HKBP Cimanggis alai ruasna meragam do akka profesina. Ragam profesi ada di dalam gereja kita. Dan profesi ini yang beragam itu membuat kita berbeda satu sama lain. Alai nang pemarasing akka ulaut takka manginang manang profesita sada dohita di bagasan huriaon. Songon pamatanginakin nagodang bagian-bagianna.
Tang pola huguari akka ulot ta sada-sada alay gudang doi gabe lilik kita nomulak. Alay tapahami do keadaan ini. Ima hita saluhutna. Ragam profesi ada di dalam gereja kita. Alay nang pe ragam makka profesi jala berbeda-beda kamanginang kita adalah satu tubuh, yaitu tubuh Kristus. Ahadun apa sadahok kita manginang. Apa yang menjatuhkan kita? Anggo profesi kadang mungkin. Latar belakang bona pasogi apalagi. Parmargaon dang mungkin. Heterogedo hita. Ahadun apa sadahon? Karakter apalagi. Barong do hita parmuruk-muruk. Alay adong guna labok-labok. Adong do parahohom, alay gudang do si gudang hata. Ido hita. Atau ngaharun apa sadahok kita. Tazahama zua manginang ayat 10 tulu. Alay tong ma di bahasa Indonesia. Iya. Baik budak maupun orang merdeka telah dibaptis menjadi satu tubuh, dan kita semua diberi minum dari satu roh. Napa sadahok kita ima todi perbadia. Ala sudehita nang terdidi tu bagasan todi perbadia dohita dididi. Ganup pita terdidi tu bagasan guarni debata ama anak dohot tod di parbadia. Ido na pasadahok kita. Tung 100% molo tung adong 1000% barani do madok dang adok kita terdiri tu bagasa guarni pungta. Tu bagasa guarni debata tritunggal ido hita terdiri. Ido na pasadahok kita asa gabe sada daging hita di bagasan hurian itu hatta huriha KBB Cimanggison. Anggualannya karena asing do termasuk profesi tingkat akademik, latar belakang sosial, bona pasogit tang mungkin pasadahok kita kamanginang. Na pasadahok kita ima tod di parbadia. Dang adong hita di tu bagasan guarna asing, iya suatu bagasan ni guar tritunggal alay. Alane ido kamanginang ganup pita di bagasan profesi na berbeda-bedai, di bagasan latar belakang na berbeda-bedai, doh tak kaparasingan na asingi, di pasada mahita gabesada pamatang ni Kristus. Ado nanay ngodol honon na marhiti turpukon, marhiti hataon. Nanay ngodol honon na ima, molo dos duro hatta sada hita di bagasa Kristus, dos dua manginang, dos molo dos rohatta berarti nanay ngodol honon na manang ICP siak kita danga dong marhasurungan siat dongan nana asing. Tidak ada seorang pun dari antara kita yang lebih tinggi derajatnya dan lebih terhormat status dan kedudukannya kalau sudah menyatu di dalam Kristus. Nah di pamahon Apostol Paulus do akka manginang rikot ni ganup hita di tonga-tonga ni huria song bagian ni pamatang ni Kristus. Asa takas amanginang hatus tazahama zo tolu ayat 15 16 dohot ayat 17 alay tong di bahasa Indonesia rak mahita majaha. Andaikan kaki berkata, karena aku bukan tangan, aku tidak termasuk tubuh. Jadi benarkah ia tidak termasuk tubuh? Ayat 16. Dan andaikan telinga berkata, karena aku bukan mata, aku tidak termasuk tubuh. Jadi benarkah ia tidak termasuk tubuh? 17. Andaikan tubuh seluruhnya adalah mata, di manakah pendengaran? Andai kata seluruhnya adalah telinga, di manakah penciuman? Imana mangodolhon sudedo rikot bagian di pamatang tahun. Molo songonido rikot bagian di pamatang tahun berarti songonido nang rikot ni sude ruas ni huria di tonga-tonga ni parhuria onon.
Na jot hita madabu boy hita memandang sebelah mata dong ata ala mungkin nak kaningani ala status sosial na jala oddo neko selesai honotta unang tu akka na tibbo pangka na songon na baga senyum ta ala itu akka na hurangani sai honna paula suni ida dos mahita sude mamereng ala naung sada dohita di bagasan Kristus anggola hosa rupa hita dang mungkin alai perbedaan ido nanai koresponota di bagasan sada pangatusion kita satu di dalam Kristus asal merdalat di bagasan fungsi nabi kamanginang di dok Apostol Paulus di ayat 10 lalu alai diatur hode batado inganan ni ganup ruas ni dagingi marguru tu lomoni rohana diatur hode batado diatur hon tu inganan ado neng dohonon na disyak kamanginang ngata bigin akin pinggol ulon na marbinegi unang dipakai pinggol minum marhua-hua duan noni ikon berbinegi do mata ulauna marnida unang dipapipitik ki mardalan runggang duan noni ay moloto pas pamatangi doh dosi malolongi marsahit doh dang mungkin asa medebu zo dagingonin na terpipi mana mardalan dung madabu teroma pa mga mekkel muse dang adongi alas ada pamatang tarida doi molo acit digotil tangan dia donat citan sudedo terasa do itu hati-hati ala acit itu respon do si malolong itu roma iluna ala acit itu roma panganan meringis mah itu nah udok komolorong gotil acitian mekkel limana ana marsahid deh nggak pasti mungkin pura-pura bisa ya ngeluka meribak pura-pura mekel boy ala yang gue dibagas abagoy amang iman apa tuduh kasadauni songoni do pamatangi songoni do huriai ikon tu ulaon naido tu fungsi naido pakeon la songoni do hitak kamanginang di tonga-tonga ni huria di tengah-tengah ni akka berbeda tai ikut tabereng do memang di tempat do hitau ganup tu fungsi ahama dihirim de batasya kita talenta ido pakiota molo di palumi de batado hepeng tu hita boy leonota i mata leon alai molo so di palumi de batado hepeng tu hita unang tapak sahita mga leon ahadon adong di hita unang dianggap holan na mga leoni rega na asing dang rega adong dotik kinaboy lehonot tatu de bata dang adong lehonok ku hepeng waktu ada yang tidak bisa memberikan waktu juga apa yang ada padanya perhatian urang do naboy ulahonot ta patuduhan na punya peran hita di tengah-tengah ni huria sehingga kita bisa saling menerima aidang saya sudah boy margugu ati amanginang alai boy do boy masih tupahan martangiang ipi bagian ni nagabe punya peran di tengah-tengah di parhuriaon anong gojol mah songon na idok nakana posoy enggak ada lo enggak rame inakan molo soroi bana marguru de tersongon nagaledo sa pungon basa nang romata siahon basa ay molo roi bana semangat do ba akata na tabu bigion labok lawakna itu juga bagian dari untuk mendukung dan membangun asal mau nang adong dang roy sian atuan ni madang roy mabengkar dan anggoyat to nga perlu ditelusuri tapi yang pasti kita semua ada karunia yang dikasih Tuhan berbeda-beda untuk kita pakai membangun tubuh Kristus ini membangun gereja ini itu saya mula-ula amanginang dang adong zolmod di tadamu dolat tiung kan tada dolat tiung iya anggo kami pasti dikalang gudang goy
Jadi jenis terong-terongan alai satu nang sihara sorong do gunani hon nabi noto paling moloi piaro baga mungkin boras nai so na baga mabirengon nate zaman modern guna zulu tung baga paper buenion ay moloi buka bau do berduri-duri sita bau do studio sirap bason dang adong zol masongoni unang didokon dang adong manangah diau inna sotung los Tuhani dang adong manangah di bana ditelusuri ma diselidiki ma adong do di lot Tuhani dang saya sudah pengen leon. Ada banyak talenta, ada punya kemampuan karunia yang Tuhan berikan. Itu yang harus kita selidiki dalam diri kita supaya kita punya sesuatu untuk kita persembahkan mengikat persekutuan kita ini menjadi kuat dan hebat. Atau ngaka manginang na parpudima desong nato ate. Ditong-atongannya kaperbedat tai tubuh masuk kusukun. Boy dope huria manang gareja nuaingon gabe parsaoran na rap parduli na rap marsiatusan jalan aboy marsiurupan. Apakah gereja saat ini masih menjadi persekutuan yang saling peduli, saling mengerti dan saling menolong? Kita mulai tu realita do realita parhuriaon jala unang subjektif. Ay sudah persekutuan do mempertanyakan dirinya, benarkah persekutuan ini bisa menjadi tempat untuk mau berbagi, peduli, saling mengerti? Budok kamanginang, jawabannya dua. Pertama, bisa tidak. Kalau yang kita tonjolkan dalam persekutuan kita adalah siapa kita menurut profesi kita tadi. Molo na tatonjol hod di ngolu perhuriao non haboyota dang nalahoy nganan ni marsiru pa marsitu kolab yon. Cari panggung namon, cari nama, bahkan cari untung. Molo ido nata pangasahon aidang sarupa hita gabi gudang mandom madok hamu maisi aidang dohoto hamu maisi basarang dohoto adang amalannya hamu maisi dang adong beperubahan ala di bereng dang adong aurai boy do songoni molak ka profesi taido nata patujolo gubodang mga hita mga saon hadiriotta sinadongatta parbinotoatta ido na boy masa dang dopiak kamanginang na saya dong ditorop di tonga-tonga ni huria ibu na pasugit takbo to ison arong siswa bulu ngau na taban niya bulu na yalay sa ido ipat pabuwa-buwa arong boy sa dahuria ibu na pasugit tikimulay hami praktek laho LPP ujian gereja tulu parhangir mularong parhutay di soni boto deh ay mulai na diga do tulu parhangir saya ada parhangir dua parhangir tulu matong sisuku na bahasa masa songoni amang ay tulu marga ison na belga-belga sa rumput do panya margaon nakpalo pa buah alik ko na dong ko sa marga parhangir na bah berarti dang sada dope mga sahon hadirion nabi dope molo songoni dok kamanginang di dokon pendeta Andar Ismail seorang pendeta senior Gereja Kristen Indonesia. Gereja tidak ada bedanya dengan stadion sepak bola. Dia mau benar di songoni. Apa yang membedakan gereja dengan stadion sepak bola? Mau warung pertandingan sepak bola, nasadap dukungan sarwa sauluat walai ido. Molo naing robo la tu gawang ni nasida rak melubu-lubu tarotok na. So tunggul molo dang gol las roha nasida molo dibuan timna bola tu gawang ni alona marsurak manasida marlas ni roha saroha sa pikir tanpa komando hola bulay do mabay ni dang arong nasing dang naidokon makuliko dang ninna saroha do nasida molo gol baso ni magimur sorak-sorai dung saya sepak bola harwar bema ala di parkiran merbedai
holan alani kendaraan isi perjulu marsuali. Do bana apa bedanya gereja dengan stadion sepak bola? Gabe herana tigang do mepigi. Di gereja hita, boy do hita rak marede, boy. Hola di ulu hopoti hita, ngata boto biti kisah di hita masuk, dang pole dokon masuk dang ini. Alai bohado hita diduruni, dung mulak sian permingguan. Mudah-mudahan tidak ada bermasalah di parkir, nang pesong ini dope kondisi ini parkir ta. Mudah-mudahan untuk kehidupan kita tidak pura-pura saling kenal di luar. Karena kita di sini sudah sehati, bagaimana di luar dinding gereja kita tetap sehati dengan melakukan apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab kita. Ima di Dr. Pendeta Dr. Andar Ismaili. Jawaban kedua, nak kaningani bisa. Kalau yang kita tonjolkan dalam persekutuan kita adalah panggilan kita menjadi anggota tubuh Kristus, yaitu baptisan kudus. Padidioni mana pasadahu kita? Padidioni pasadahu kita di bagas joroon, gabe dang adong benanggo sahalak na merasa lebih terhormat marado perdongan. Tidak ada lagi yang merasa lebih hebat, tidak ada lagi yang merasa lebih superior, alainu ngabe sarupa di bagasan Kristus. Jalan adong be na minder merasa tidak punya apa-apa untuk gereja. Alai boto ibana dongan naido makukupi haga leonna. Dongan naido napuna halubianido makukupi nasana hurang ni ibana. Sehingga kita semua merasa punya hak di gereja dan punya tanggung jawab sebagai warga gereja. Jadi sudah nasa profesi taina berbeda-bedai, pakyot tamayak kamanginang manupahi hasadaw dohot pasaut to nakaulaon. Apalagi di tahun 2025 adong manang piga-piga ulaon ni huriat tahun, na memang benar-benar harus membutuhkan kesatuan dan kebersamaan untuk saling menopang. Bukan hanya persoalan uang, tetapi persoalan kesehatan untuk membangun kebersamaan keakraban kita. Hidup banai na tua-tua, ay godang, ay laut, dos niroha do si ban nasau. Molong ados rohat ta sudi do sau, dulu kipi bu di papidot ta. Alai molodang dos rohat ta manggeser monis pe monis. Boy do masih tugat-tugat kita, apa lain ningot tunasing. Ako mah oro zonok ina, taukur ina yukur muse. Alai dulu na tibbo pe, boy do tarpocat kita, molo di bagasan hasada niroha kita. Jadi sudah kita kamanginang masih tu paham ma laho pasal ton ulai ni. Naparpudi mula mamusia tu suku-suku ni. Boy dope huria manang gereja tahun gabe inganan tempat untuk bersekutu, berduli, saling mengerti dan saling menopang. Boy do gereja tos songoniak kamanginang. Jawabannya ada pada bagaimana kita menjalani 2025 dalam kesehatan. Molo tadok boy, mari bersama-sama kita alaniaha ala sada dohita di bagasan padidion, sada dohita di bagasan Kristus nang pegodang para singata. Amin. Mau lihat marohanami Tuhan nunga taruli hami di hatam. Na mangapoi hami asa totong di bagasak kasadaon hami di tonga-tongan yang keperbedaan ni. Molo adong hasurungan nami si anak kadongan nami, pakyon nami may laho pasadahon huriam. Jala molo tunggale hami, dongan nami mamangurupi hami. Ido tadda ninong sada hami di tonga-tonga ni huria di bagasan Kristus Yesus. Atong sayurupi hami Tuhan makanguluhon hatam. Ay dihirim roham dope, jala di pararhodo huriamon, laho mamaritaho barita naulii di bagasan hasadon ni roha. Asa jupang dame doho las niroha di tonga-tonga ni huriam HKBP Cimanggis. Songonong pinamasam nasay laon. Di padimun asin ni roham. Di pakehogan uphami mamuka siya ruas ni huria na memet sa haro na magodang dohot parhalado ng pangulan na goktiki. Atong pasu-pasu hami Tuhan madjaloy. Madjalo barita na ulimi. Asa mulak kami totong huingot hami. Patuduhon hasa daw ni di bagasan holong ni roha. Pasu-pasu makadongan nami na totong marukil dope di bagasang nguluna na bergumul
rado yalaniak ka parsahiton nong nania liling ngadang ramar na malum. Tong do alaniak ka kehidupan ekonomi, manang alaniak ka dia pe Tuhan, akatangiang no sara maralus. Lewat di kami pakirimo do pos ni roha. Ulaw nami Tuhan akan namarsahit marubat. Paso-paso mo mga lehon hai pason. Aka naso harus ikop do pe kehidupan ekonomi. Disuruh do kami mula-ulaon. Paso-paso maulon nami. Aka na makasiholi tangiang pangiduan. Dia zari hodo kami Tuhan makaringgason. Majugul homar tangiang asa maralus tangiang nami. Huhut hubas kami Tuhan lahu mangulahoni. Paso-paso manang kadongan nami na merayakan ulang tahun. Homa Tuhan na majuluan ilakana sida asa tiur di bolus ka ari-ari ningoluna. Leon kajang ni umur las ni roha. Jala paholang si anak kaparsahiton. Salut na kami ruas ni Huriam haka bepeci manggison. Di bagasat tangamu mah laho mamukka minggu. Mangulak kaulon dohot patupak kaulon nadenggan tujuluanon. Pakobasyon nami pe Tuhan. Sudiak kaparhalado dohot perangkat ibadah. Song leader pemusik multimedia kolektan haret tahun para gedda si jahat titing. Saya pasu-pasu kami saluhuna. Pasu-pasu pakobasyon nami. Rodiak ka edde puji-pujian naung pinatubigihon yak kama nami. Pasu-pasu may bain peliat tuado pamu. Mabain marsangap guar mo jala tarulilas ni roha kami. Mga sahon Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho. Amen. Tahalasom mahatan itu hatta. Maridde mahita laos nitiki maridom mahita pasato peliata. Di pasarnya holong naik, saluhuna posteai, rata jotu sada pakirimoni, songo daging di Kristusi. Sadado pakirimoni di bagasan pancuhoni, taradoti hasadani toni, pinadomuni damai. Alasada do dagingi, jalasada do todi, taradoti hasadani toni, pinadomuni damai. Martoruk di rohama, di bagasan holong mai, taradoti hasadani toni, inadomuni damai.
Ado pakirimoni di bagasan pancudi naradoti hasadoni toni pinado muni damai alasada do dagingi jalasada do todi naradoti hasadoni todi pinado muni damai Tatangyakkon mapiliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasan na mauli utus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasupasu may jala ramoti. Asahu parhasi ang hami pilihanon. Patibulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Nami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Dame jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak kon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin.